to take the light out my head. Ma olen Jasmin, ma olen laulja, laulukirjutaja, esineja ja artist ja viimasel ajal ma ka leidsin uue loomingulise hobi, mille kaudu enda loomingulisust veel edasi arendada ja väljendada ja see on just küünte tegemine. Naljakal kombel ma tahtsin prille, väga tahtsin prille, kui ma olin 10-aastane. Lõpuks sain, mis ma tahtsin ja little did I know, nad hakkasid häirima mu tegevusi ja tööd. Kuna ma olen hästi loominguline inimene ja hästi aktiivne inimene, siis lõpuks prillid lihtsalt jäid ette mu igapäevastele tegevustele. Prillide mask, kõige ebamugavam asi üldse. Viimane kord, kui ma seda kandma pean. Tüütu oli. Ja läätsedega ma mäletan, et väga ebamugav oli päeva lõpuks kanda läätsi nii pikalt. Prillide kandmine mõjutas ka minu enesekindlust hästi palju. Kuna ma olen hästi moehuviline inimene, siis mul oli väga raske panna iga erineva outfiti ja iga värvilise outfiti juurde, mida ma kannan, lihtsalt need samad prillid, mis ma iga päev pean kandma või siis läätsed panema, mis oli väga ebamugav. Tegelikult ma olin juba ammu kuulnud laserprotseduurist, aga millegipärast ma ei võtnud oma julgust kokku, et seda tulla ja ära teha. Kuna artistina ma kartsin, et mu kiire elustiili pärast ma ei jõua korralikult sellest taastuda. Kui ma lõpuks KSA-sse kohale läksin ja kohtusin kõikide arstide ja teenindajatega, siis mul hirm maandati täielikult maha, seepärast, et teenindus oli väga soe ja arstid tekitasid väga kindla tunde ja mul oli hoolitsetud tunne. Ja ainus mõte, mis mu peas keeles oli see, et ma ei pea kunagi prille kandma. Kui ma koju jõudsin, astusin ma enda prillid täiesti puruks. Väga niin. Ja see oli väga vabastav. Pärast silmalaserprotseduuri on mu elu nii palju lihtsam. Esiteks, ma ei pea esimese asjana hommikul oma prille otsima. Teiseks, ma saan täiesti vabalt kanda erinevaid päikseprille, saan enda stiili väljendada nii, nagu ma tahan. Ja kolmandaks, ma näen ära, kas just see tramm, mis tuleb, on minu tramm. Ja ainuke kahetsus, mis mul võib-olla on see, et ma seda varem ei teinud.